Le racisme déchire l'âme du monde. Il nous dépouille de notre humanité. Les détenteurs du pouvoir l'utilisent pour générer la peur et nous séparer des uns et des autres et de nos rêves. En 2020 seulement, des milliers de migrantes et migrants ont perdu la vie à cause des politiques migratoires racistes imposées par les États-Unis et la forteresse européenne. La brutalité policière a coûté la vie à des centaines de Noirs et d'Arabes aux États-Unis comme en France. Le régime d'apartheid, de colonialisme et d'occupation militaire israélien est impuni depuis des décennies, soumettant l'ensemble du peuple palestinien à un système d'oppression raciale institutionnalisé et systémique qui nie ses droits les plus élémentaires. Beaucoup ne peuvent pas jouir de la liberté et de l'égalité en raison de leur lieu de naissance, de leur couleur ou de leur identité sexuelle. C'est la triste réalité que nous vivons, mais pas la belle réalité à laquelle nous aspirons. Nous n'acceptons pas des privilèges pour quelques-uns. Nous exigeons des droits pour toutes et pour tous. Nous et des millions de personnes comme nous descendons dans la rue pour protester contre le racisme systémique, la violence patriarcale, l'injustice climatique, l'austérité néolibérale ou les inégalités économiques. Nous ne cesserons pas, tant que ne seront pas démolies les structures de l'oppression. Nous ne cesserons pas de résister à l'injustice. Nous continuerons à rêver de liberté, de justice et de droits pour toutes et tous. Nous avons besoin que toutes nos voix soient unies à travers le monde pour mettre fin au racisme, au colonialisme et à l'apartheid. Ensemble, nous sommes invincibles. Restons unis contre le racisme. À ces magnifiques mots, je voudrais juste ajouter les miens, quelques-uns. Partout dans le monde, avec courage, avec détermination, des femmes et des hommes se lèvent chaque jour pour la justice et la dignité. C'est un mouvement irrésistible. C'est un mouvement de fond qui s'ancre de très loin, de très très loin, et qui ne s'arrêtera pas. Justice et dignité pour toutes et pour tous.